Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau maimoa mai Samoa i lenei foi itula o le aso. I ou paia faale-talalelei, i ou mamalu faale-atunuu, tainane ou mamalu faale-Malo. Mapu ane laia i Niafane ae lafo le taula i Malolo, e pei o le fetalaiga i le manua o le Sagalala. E faatulou atu Samoa i ou paia ma ou mamalu e le avea, mai lava i le oneone le utufia o le Tuimanua, seia paia Fili ma Puletuu na tauilo ai pou o Malo. Tulou, tulouna lava. E matua lava le tuu i le aufaigaluega totofi a le Atua i toviina e fia o lo o faanoanoa manuia, faanoanoa manu, aua Samoa ma lona lumanai. Leitioa fai mai le mavaega a le Malietoa, Samoa e, o le a taoama ou paia, a o le a mata'u mea uma i le Atua ma le talalelei, e mafua ai ona manuia Samoa nei ma taeao. O le autū o lenei faamoemoe, o le aiatatau a tagata e taua i le soifuaga i aso taitasi. Ua avea ai lava o se faamanatu o aiatatau e le toe o ni faaupuga po o ni mafaufauga mai atunuu i fafo, ae pei ona i ai nei le afifi ia i ai le faavae o lo tatou olaga i aso taitasi. O le faataimuaga o le soifuaga aoaoina, soifua galue, faafegaia'i ma le fausia o mafutaga e amanaia tagata uma. O le aso 10 o Tesema 1948, na sainia ai le Feagaiga Faava-o-Malo o Aiatatau a Tagata Soifua Uma o le Lalolagi, ma avea ai ma tautinoga faava-o-Malo e amanaia ai o le tamaliiaga o tagata i tulaga tutusa i aiatatau a tagata uma, tusa lava pe eseese. Lanu ma ituaiga, itupa, lotu ma tapuaiga, gagana po o ni tulaga mamalu o le tamaoaiga. I le 1950, na atofaina ai e le Fono Aoao le Malo Aufaatasi mo Samoa ma isi auai i le aso 10 o Tesema tausaga taitasi e fai ma faamanatu o aiatatau a tagata. O le faamanatuina o lenei aso, o se laolao lelei lea mo le faafouina o le tatou tautinoga ma patipatia ai le matatia o le ausia aemaise le faasauni atu mo le galuega mo le fotuai mai o tatou luma. E ogatasi le autū ma le poutu mulimuli e lua o lenei tautinoga i Apia, Apia Declaration, lea na fai mai ugafono o le Fonotaga o le Faalapotopotoga Aiatatau o Tagata o Malo o le Taupulega na faia i Samoa i Apia i 2024. O le tatou avea o aiatatau ma ni vaega taua o le soifuaga i aso uma ma le faamautuina foi lea. Poutu lona tolu, tamaoaiga mautū e lagolago ai le toe fuataina o atinae manuia. Ua feagai ma siomia i tatou i le mau faafitauli. O faiga faailogalanu ua le gata i le faalotoifale, a o le va o atunuu o lo o faatupulaia pea. O le tulaga ogaoga o le tamaoaiga ua aofia ai le tele o nisi ae aeae foliga ma lilifa i le tele o le tamaoaiga o nisi. O le faaleagaina o le siosiomaga o lo o mafua mai i le le gafataulimaina talafeagai o le faaaogaina ma le gaosiga o oloa i suiga o le tau. O pine faamau ma faamanatu e iloa ai, e le o gatasi le taumafaiga i le tamaoaiga ma le soifua lelei o tatou tagata i le lalolagi. O se tamaoaiga e amanaia aiatatau a tagata, e aofia ai ma le faaaogaina o malosiaga a le Malo e mafai ona faauigaina i tau tupe mo le uunaia o aoaoga mo tagata lautele ma le soifua maloloina, puipuiga lautele ma isi aiatatau ma le faatinoga o talafeagai e faaitiitia ai le faaituau ma le faailoga tagata. E aofia i nei le fausiaina o ni alafua e amanaia ai, manino ma mafai ai ona tali atu, ina ia maua le saofaga i tagata lautele e faamaumauga ai ma faamatalaga, ia avea ai le aiatatau a tagata manumanuia aua le faavae o le tamaoaiga, aemaise le tulaga o aiatatau tutusa i punaoa e manaomia ai le amanaia o aiatatau a tagata uma. O i nei foi o le a avea ma faamuamua a le tatou Malo, o le faamautuina o aiatatau i a tatou galuega faatino o le soifua i aso uma, e mausali ai le siosiomaga o le uunaia o tagata taitoatasi, ina ia maua pea le soifuaga filemu ma se soifuaga tauaogaina. O feagaiga ma Tulafono Faava-o-Malo mo aiatatau ua faavaeina i luga o tulaga aloaia, e pei o faiga tutusa, o le lē faailoga tagata, o le amanaia o le mafai ona tali atu, faapea le usitaia o Tulafono. O nei faiga faavae e taua tele ma le faafaileleina o se siosiomaga amiotonu e faavae ai faiga tutusa ma le fetuutuunai mo tagata uma. E tatau ona tatou manatua, o aiatatau ua le na o ni tiute po o ni matafaioi faaletulafono, ae o galuega faatino nei o tagata uma o Samoa i lo latou soifuaga i aso uma, e pei o le tausiaina o latou matua ma tuaa, aotauina o latou fanau, taumafa i le suavai mama ma mea taumafa maloloina, agavaa i galuega mautū ma totogi talafeagai, amanaia o tagatanuu i mataupu e aafia ai lo latou soifua. O se mitamitaga mo i tatou ua aloaia ai le ofi atu o le aiatatau a tagata i totonu o Tulafono, faiga faavae ma taiala mo faalapotopotoga. O nisi foi o atinae i faigamalo i le taimi lenei e aofia ai le poloketi miliona tālā faavae mo le faamoemoe o le atinaeina o le soifua manuia lautele o nuu ma itumalo. O lenei anavatau ua fausia ai faleaoga faaitumalo, maota gasegase, toe faafouina o mataaga itumalo mo tupe maua e pei lava o Vaitaele, nofoaga faasao ma isi. O lenei taumafaiga e auga uma tonu i le faaitiitia o tulaga le tutusa o le tamaoaiga. E le natia aafiaga o lo o tatou i ai i nisi e vaivai tamaoaiga, ia i latou o lo o i ai aafiaga tumau o le soifua, tinā ma fanau iti, aemaise foi mafutaga i nuu i tua o lo o feagai pea i latou ma le mau faafitauli. O le tiute lea o le Malo ma le atunuu ina ia mautinoa o lo o amanaia a latou aiatatau ma finagalo i aso uma lava. Ae tatou faamanatuina o lenei aso faapitoa mo aiatatau o se avanoa tonu lea tatou te patipatia ai taumafaiga a alo ma fanau, tupulaga talavou, o sui auai o faalapotopotoga ua afu le tautua e ala i a latou galuega faatino i le puipuia o le faalauiloa o aiatatau mo tagata uma. O le talitonuga o aiatatau e le na o ni upu faalanu, e le na o ni gaioiga foi faalanu maaveave. E na o le tasi le tausaga faalagilagi ma taulagi, ae o se punavai ola mo se Samoa e fai mea tonu ma amanaia tagata uma. O a tatou faaiuga fai, o Tulafono ma taiala uma, aemaise le soifua fealoaloai ma le soifua fetausiai, o le atagia lea o le tamaliiaga mo lo tatou amanaia o aiatatau tutusa ua tatou fusia uma ai. Ia atagia ia tatou tu ma aga i aso taitasi, ina ia mautinoa ai o e tatou te fananau, matua tausi ma tagatanuu uma e taua le aiatatau ia aoaoina, soifua maloloina, ma ia saofaga avanoa tutusa e tausi ai le va fealoaloai. O le fusi o Malo, ia susulu le malamalama, ma ia avea manino ma va fealoaloai o tagata uma ma le mamalu o le atunuu. E mafai ona tatou fausia ma tatou velo aso faatasi mo se Samoa manuia, e le gata ina ia atagia lana gagana, lana aiatatau, ae silisili ai lona soifua maloloina, soifua manuia i aso uma lava. Ia manuia tele le faamanatuina o le aso faapitoa mo aiatatau a tagata uma. Soifua ma ia manuia. Talofa lava and greetings to you all, Samoa. The theme, Human Rights, Our Everyday Essential, serve as a reminder that human rights are not distant ideals. They are formed for the very foundations of our daily lives, shaping how we learn, work, care for one another, and build communities so where no one is left behind. On the 10th of December 1948, the Universal Declaration of Human Rights marked a global commitment to dignity, equality, and rights for all, regardless race, gender, religious, language, and status. By remembering Human Rights Day, we renew our dedication to these universal principles, to acknowledge both the progress made to the work still before us. The theme aligns well with the last two pillars of the Apia Declarations, which was outcome to the recent Commonwealth Forum in National Human Rights Institution held in Samoa 2024. We recognize human rights as our everyday essential. We ensure pillar-free, resilient economies that support recovery and prosperity. We are surrounded by multiple crises, inequality both within between countries and rising. The deepening of level of poverty is one of the hand that extreme concentration to the wealth and power of the others. Environmental devastations being driven by unsustainable consumptions and production patterns that drive climate change. These are reminders that the economy is not working for the people and the planet. A human rights economy entails using government human rights obligation to guide budget decision to invest significant in the public education, health, social protection, and other rights and a meaningful of actions to reduce inequality. This involves creating mechanism to the participations, inclusive, transparent, and accountable budget to process that allows the public to ensure information and using human rights to design progressive economic system for greater equality for all. These priorities remain central to those of the government of Samoa when we recognize human rights as an everyday essential. We ensure that we have resilient society that empower individuals from peaceful and productive life. International human rights laws rest on the core principle of equality of non-discrimination, participation, inclusion, accountability, and enhance to rule of law. These principles are indispensable of establishing society that are just, equitable, and resilient where the rights of the individuals are safeguarded. We must remember that human rights are not just simple legal obligation, but live realities when we provide for our elders, make sure our children attend school, provide access to clean waters and healthy food, secure decent employment for fair wages, enable citizens to participate in decision making that affects their lives. We can take pride in the strides of Samoa has made to embed human rights in laws, policies, and institution. Under the current government administration, we pioneered a million tālā project that is aimed to be developed to the social well-being of our communities. This project has established district school, hospital, renovated revenue earning, district sites and local community pools and reserves, to name a few. These efforts aim to close gaps and equality of our economy. Yes, we must be all honest. Disadvantaged group, persons with disability, women, children, and rural community, they still face barriers. Our duties as government and our nation is to ensure that the rights accessible, meaningful, and effectively in the daily lives of all Samoan. As we celebrate the Human Rights Day, let us be encouraged to the celebration of our children, our young people, distinguished individuals and organizations that have championed our human rights in their work to do the protection and promotion of a human right. Let us carry forward the conviction that the rights are not just ceremonies spoken once a year, but they are lifeblood of just, inclusive Samoa. Everyday decision we make, every policy we draft, and every act of kindness in our homes and our village must reflect the dignity and equality. Together, we can lead together in a healthy environment. Let us pledge to transform this principle into daily practice so that every child, every elder, every citizen feel the reality of the right to education, health and opportunity and respect. Together, under the guidance and the light of justice and humanity, we can build a Samoa where human rights are not only to remember, but to live every day. Soifua ma ia manuia.